Ma chi ci sta a fari ddocu 'ncapu? Ah? Pirchì ti n'acchianasti ddocu? Canciasti casa? O ti piaciru sti pezzi di ligna? Curnuta! E chi havi? E chi 'un ci su i pampini? E ccà chi? Ccà c'è sta funcia di minchia, 'un c'è nienti ccà. Ma chi minchia dici, 65 gradi c'è, senti friddu. Te, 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 fammi vidiri comu voli e ti nni vai a casa. Dai, acchiana, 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 dai. Dai, acchiana, acchiana, dai. Acchiana. Amore, let's go, let's go. Let's go, Rasco, let's go. Come on, let's go. Yeah, let's go. Come on. Come on, buttana di to mà, prima ti dugnu na timpulata, acchiana. Acchiana! Let's go. Amore, dai, dai, it's okay. It's okay. Tu ora tu mi fari a vidiri, ca facemu un fimminu, facci a vidiri comu vola. Via, via, Rasco! Cretina. Acchiana, cornutu. Tarza pari. Avanti. Nun ci piaci pirchì ci su i pampini, ci addivintaru gialli e ci fa veniri a gialla. Ma chi arraggiata la matina. Chista è nuova. O manicomiu ti portanu, vedi. Ti portanu o manicomiu si continui a fari accussì. Rasco, e tu saluta accussì a staccu ccà. Dai, saluta, dai. Saluta, Rasco. Rasco. Si incazzò, mi runa i spaddi, eh. Rasco! Che cornuta. Non so chi fa quannu si incazza. Mi runa arienza, vedi? Figghilanna. Rasco! Saluta ca mi nni vaiu. Vai! Vai!